Da ni rhedeg 4 caban gwyliau yma Porth Eryri ger Pentroelas. Nathon ni sefydlu y busnes yn 2022 efo 2 gaban i ddechrau. A fuon ni'n ffodus iawn i gael grant gen CRONFA FFERM WYNT CLOCAENOG yn Tachwedd 2023 sydd wedi helpu ni sefydlu y 3ydd caban yma sef y Foel Las. Mae wedi bod yn help mawr i ni dyfu'r busnes. Mae'r incwm o'r caban newydd yma ynghyd â'r 2 gynta wedi galluogi ni roed y pedwerydd i mewn hefyd yn haf 2024. Mae'r ymwelwyr sy'n dod yma yn gwario yn yr siopau a'r bwytau lleol. Ers sefydlu'r 3ydd caban, da ni yn cyflogi 4 unigolyn rhan amser i ddod ato ni, helpu ni llnau a gwneud changeovers. A mae'n un arall yn cynnal a chadwr, jyst o gwmpas le. A wedyn dwi'n yn gweithio llawn amser yn rheoli'r wefan a'r cyfryngau cymdeithasol a jyst rheoli'r staffio a'r gwesteion. Da ni'n prynu coffi gan cwmni lleol Porth Eryri sydd rhyw 2 milltir o fan hyn. A da ni hefyd yn prynu cynnyrch Cymraeg o blas ar fwyd i roed yn y pecynnau croeso i'r ymwelwyr.